Ave, un sol la di kel janela la, spera si. É fla-m di undi A terra bonita que não se confunde Cheio de sofrimento A vida precoce crescendo com tempo Maleca minha terra Que nunca me esqueço nem com amnésia Pode ter roda para mundo inteiro Minha terra mas sabe com tudo pobreza Qual é, minis? Minha vivo sempre aparece. Hoje N traze nhos un vídeo, N ta acredita ma é di utilidade pública, ma ta bai em especial pa Débora, Patrícia, Ariane e Simone, ki é minis ki sta ku interesse na kria un kanal na YouTube e un des dja ten un kanal, sempre es sa ta pidin algun dika, ma es kre kumesa un kanal, modi ki es ta faze, pa undi ki es ta kumesa. Ami é ka a top do YouTube, xeiu di sigidoris, nanana, ma di akordu ku spiriensia ki N tevi, N atxa útil faze es vídiu, non só pa es, ma tanbe pa otus pesoas ki sa ta pensa na kria ses kanal, ka sabe pa undi ki es ta kumesa. Ah, dona Grace, kel-li pa nho tanbe. Let's go! Primeru pontu é si kalhar kel kuza prinsipal, ki é kal ki é foku di bu kanal. Kel-la ta ben difini pratikamenti tudu bu perkursu interu na YouTube. Minis, un óra N ta djobe pa li, un óra N ta djobe pa la, N ka sai pa kal ki N ta djobe, diskulpa. A partir di mumentu ki bu sabe izatamenti pamodi ki bu sta kria kanal, Kal ki é foku di bu kanal? Kuzê ku krê ben fala na bu kanal? Kuzê ku krê mostra? Ta ben difini tudu kuza ki ta ben a sigir, pamodi minis ta ben surji modinhas, pesoas ta indika vídios pa bu grava, tudu i mais alguma koiza. Nton, a partir di kel foku ki bu ten na bu kanal, bu ta ben sabe si bu ta aderi ô nau a kes kuzas. Nton, bu ten ki antis di kria un kanal difini kuzê ki N krê faze na YouTube, pamodi ki N krê kria un kanal na YouTube. Kuzê ki N krê mostra na na nha kanal di YouTube? Ki óki es lenbra kanal di kel algen, es ten ki ta lenbra, Ah, kel kanal ki ten kel kuza. Ô seja, bazikamenti ta ba difini-u pa réstu di bu perkursu. Sigundu dika. Sigundu dika inpurtanti pa bu kria un kanal na YouTube é pa ki públiku ki bu krê fala. Kela ta difini non só, primeru, ki língua ki bu ta fala na YouTube. Otu kuza, si bu públiku for kriansa, é klaru ki bu ka sta ben fika ta posta uns kuzas ki é más pa adultu ô pa minis más jóven. Bu ten ki ta mante kel foku en kriansa ki sta ta odja-m. Nton, kuzê ki N krê mostra-s? Ki izénplu ki N krê da-s? Kes kuza la. Nton, apartir di mumentu ki bu difini bu públiku, bu ta ben sabe. Terseru kritériu pa bu kria un kanal na YouTube. Kel-li tanbê é un kuza bastanti, axu ki disizivu pa bu perkursu na YouTube, ki é si bu krê kria un kanal na YouTube, ka ben ku iluzon di vizualizasons, sigidoris, na na pamodi Justamente na início kel-la ka ta kontise. Algen ka sa ben sai pa oxa ben oia vídeo di mi, no, ka sa kontise kel-la. Pa mi ki kumesa du zeru, pur izénplu, N ka tevi, N bai 100 sigidor, 101, 102, 103, oji N tene 800 sigidor, obrigadu. Ma e foi un kuza ki, imajina, 2 anu di kanal, na inisiu, e ti ki algen konxeu, longa kaminhada, ti kes youtubers ki ten oji 10 mil sigidor, 1 milhon, 4 milhon, foi un longa kaminhada, ka foi un kuza di repenti. A non ser ki bu skodje bai pa otras vias, ki é, né, kunpra sigidor, kunpra. Vizualizason, ma keda ta bai di algen pa algen. Rezumindu, konkluindu, po ka ben ku kel anbison di númerus, pamó na inísiu é ka un mar di roda. Kuartu dika, ser bo mesmu, ka bu iludi bu públiku. Ka iludi ku públiku, ku kes menti kuadradu so kúbiku Txiga parsi nes game súbitu Faze rimas pizadu ku letras xintadu Gósi bu ta txen é na stúdiu Su ka kurti nton tra ku mi Si N ka kurti gósi N ta fla-u kara-pi. Gentis, kada algen ten si jetu, kada algen ten si esensia, kada algen ten si manera di fala, ô más ketu, ô más lentu, más diskontraídu ô más sériu. Ka bu ben kria un personajen sô pa pode atrai pesoas. Kel-li é un dika pesoal, atenson. Má, pa mi, ta atxa ma algen debe mostra kel kel esensia di sel, pamodi N ta kridita ma kel algen ki gosta pode ten serteza ma el ta fika la ku bo. Nton, ka bu ben kria un personajen, kria un kuza ki é ka bo. Pamodi dipôs el pode traze-u sérias konsekuénsia. Kintu dika. Tenta kria kontiúdus di kualidadi. A partir di momentu ki bu kria un kontiúdu ki bu atxa ma sta fixi, ki bu sta kunfia nel, ki bu sta atxa, Yow, kel-li é un kuza ki mi ki faze, N sta xinti ben na mostra-l pa pesoas. Nen si bu inspira na algen, kel manera ku ta ben traze-l pa públiku e ta konta txeu. A maioria di kuzas ki alvês nu pode traze li na kanal é kuzas ki dja izisti sin, pamodi grasas a Deus na mundu kuazi tudu é ka inventadu. Mas tenta traze-l di un forma diferenti, más kriativu. I dentu di es kuza di kria kontiúdus ku kualidadi, N ta rifiri tanbê si kalhar a si bu ka sabe faze un kuza, midjór ka faze. Tipu, kel-li é un opinion mutu pesoal, má N ta kridita ma é un kuza inpurtanti. A partir di mumentu ki bu ka ta dumina un kuza, ka bu ben forsa. Si un simana ô otu, pur izénplu, bu ka tiver vídiu pa bu posta, ka bu mata kabésa. Ok, ten kel fixi sentidu di responsabilidadi di fla si, Ná, komu N fla-s ma N ta da-s vídiu tudu simana, N ta da-s. Má omésmu ténpu, pa nos é ser umanu. Pode kontise ki un simana, sima simana pasadu, N ka konsigi poi nhos vídiu. Pode kontise. É ka pamodi kel-la, ô ke pa N kóre na meiu di simana pa mi N kria un kontiúdu kualker pa mi N poi-l na YouTube. Pamodi nau, ta fika un kuza fatela, sen kualidadi. Más nes sentidu, ok? Sestu dika, Bu ka meste di un kamera, di un tripé i nen di luzis pa kumesa grava vídiu pa YouTube. Boas notísias! Kumesa filma, inda oji nes mumentu sa filma ku telemóvel e pamodi un kuza ki N gosta, nton N rostu i tal, pamodi nha kamera ka ten kel kuza ki ta vira pa mi pa N odja, nton N ta prifiri filma ku móvel asves. I lus, sta un mudansa di lus, ka sei si nhos sa ta rapara, un ora ta fika más branku, un ora más preta, pamodi kuzê? Lus di sol, minis, N ka ten lus prufisional. Nes mumentu N ka sa uza tripé, sa riba maskara, jel, kartera, inkostadu na lata di fita di kursi. I N ten tripé sin, ma N ka ta uza senpri, pamodi nes mumentu N sa xintadu, N ta prifiri poi kuzas riba mesa, ta da fixi tanbe. Grava ku telemóvel é un kuza ki é pusível, basta tiver, ok, un mínimu di kualidadi, é klaru, pamodi ta ajuda txeu. Di manera ki dipôs óki ben mostra, pur izénplu, rizultadu di kabelu, kes kuza la, konven e parse ku algun kualidadi pa pesoas pode oia ma realmenti, pur izénplu, produtu funsiona. Pa algen ki ta trabadja di sédu, ta grava di noti, konven e ten un lus fixi si pa pode mostra. Má si nau, ka ten prubléma, ranja ténpu grava di dia a lus di sol. Sétimu i últimu dika, gentis! A partir di mumentu ki bu sta kria un kanal na YouTube, E N ta kridita ma ku poi vídiu, ma ta kre pa maioria di pesoas odja. Nton, bu ten ki ta ranja manera di divulga-l. Modi? Izisti otus redis sosiais sima Instagram, Facebook, grupu di família na Viber, grupu di amigas na Messenger, monti manera di divulga vídiu. Ami N ta fala pa mi, N tinha un pájina privadu na Instagram, nha pájina é pesoal ki ti inda N ten. Maioria di kuzas ki N ta postaba, txeu algen ka ta odja pamodi N tinha un pájina pesoal. Nton, N tevi ideia di kria un pájina públiku, N ta dexa li si bu ka ta sigi, kuazi sigi. Undi ki gósi N rapara ma N fika ta ten más interason ku públiku, ki é un kuza inpurtanti, fika aí uma dika éstra. E djuda-m txeu pamodi gósi más algen konxe nha kanal, más pesoas txiga na nha kanal. Tanbê, N ten un pájina na Facebook ki. I é kel-la, ten ki ta partilha, ka pode fika sô na YouTube, más asesível pusível. Un dika extra, a partir di mumentu ki eu faze tudu kes partilhaduras la i tal, N ta xinti konfianti na kontiúdu ki ta posta, N ta atxa mi fixi. N pode sin fla pesoas pa partilha-m el, ma mésmu ténpu el pode torna un kuza xatu. Nton bu ten ki ta odja limiti, ka simé? Si ka bu fika ta kutuka bus amigus tudu óra, identifika-s na stories, yo, nhos partilha, nhos partilha. Nou! Akredita, si bu kontiúdu for di kualidadi i pesoas kurti, es ta partilha-u el sen bu pidi-s, ok? Nton é kel-li ki foi dikas, minis. Dikas sinplis, prátiku, ta parse-mi munti kuza, má na dia-a-dia, ó ku ta xinti ó ka faze-s, é un kuza rápidu. Minis ki sta pensa na kria, nhos kria nhos kanal. Si é un kuza ki bu gosta, si é un kuza ki bu krê, ki bu ta xinti avontadi na faze, ka bu liga kes krítika di pesoas ki alvês kria staba na bu lugar ta faze vídiu, má es ka ten koraji, pur isu es ta fla bo ka faze. Ta spera ma nhos kurti vídiu, minis ki sta ba kria ses kanal i ma nhos sigidoris, ma nhos intende mais ô ménus mo ki é kel prusésu li di posta vídiu, di kria kontiúdu, kes kuza la, pa nhos apoia tanbê, pa nhos valoriza kes pesoas ki ta faze kel-la, pamodi é prisizu muita korajen, muita. Pa ken ki inda ka sta inskritu na nha kanal, nho inskritu. Pa ken ki ka sta inskritu na kanal, nhos inskreve pa nu aumenta nos família. Si es vídeo foi útil pa bo, konsiste dexa like, envia pa algun otu amiga ki algun dia bu fala na kria un kanal di YouTube, partilha ku el pa el oia kes dikas li. Nhos fika ku Deus.